Ttawiɣ-ken ɣer ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ama deg udrar, ama deg uzaɣar. Imi tameṭṭut taqbaylit d tigejdit, nettarzu ɣer tlawin i d-yettaken ccbaḥa i tmurt n Leqbayel, ama d ayen yerzan tiram, ansayen, leɛwayed. Ass-agi daɣen, nerza-d ɣer yiwet n tmeṭṭut s wazal-is, Xalti Ḥuriya n At Mḥend Sɛid. Azul fell-am a Xalti Ḥuriya. Azul fell-am, ɛeslama-nwen. Amek ihi a Xalti Ḥuriya, melmi d-tusa tekti akken ad tṛebbiḍ ifrax-agi, melmi d-tura tyaziḍt-agi? 5 yyam di leɛmur-nsen, yak? Imecki-ten d imecṭaḥen-agi dɣa. Acki-ten mi d-yuli sufell teɛrurt-is. Tayaziḍt tbubb mmi-s, yak? Acki-t. Ih, d amellal. Ya, nettat d taberkant, netta d amellal, d awraɣ ibanen. Acki-t. Atan teffeɣ-d afrux n tyaziḍt-agi. Ay acki-t. Hata, tɛiṭi. Asmi ara yimɣur yeqqim d aferqi d amxalef. Alkul ad kem-id-twali yemma-s tura ad kem-id-tesbeɛ. Ad tesbeɛ, tufra-t i tefra. Amek ihi akk i sen-txeddmeḍ a xalti? Nniɣ-am ad teddmeḍ akka 15 n tmellalin. Xalti Ḥuriya. Ad ten-tegreḍ, sin ad teqqimeḍ 21 yum ad d-tebda tefrureq. 21, 22, alamma 23 yum di ccetwa-agi, xaṭer semmeḍ lḥal. Ma deg unebdu 21 yum, d ayen ad tessali. Ma di ccetwa-agi, yettismiḍ lḥal, ttɣaman alamma 23 yum. Ttɛeṭṭilen cwiṭ. Atan Allah ibarek, ttwaliɣ teččur tebḥirt-im, teččur s yiẓaḍ. 40 neɣ 50. 40, Allah ibarek. Ttwanasent-kem a xalti Ḥuriya? Ttwanasent-iyi. Ay acki-tent. Isefra, a xalti Ḥuriya, sliɣ belli tesɛiḍ isefra. Sɛiɣ isefra n yemma lɛali. Tella yemma-m neɣ temmut? Temmut. Ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ncallah. Talḥaǧ Tmessaɛt. Tecfiḍ-asen? Cfiɣ-asen. Ad ɣ-d-tawiḍ yiwen? Ɛeddaɣ-d tmeqbert ccreɛ s uberyir d tewwura. Xedmen ṣṣḥab-in adrar, wigad innumen lḥerma. Xedmen argaz tameṭṭut am tkerra mellenta. Lḥara n Yeɛmarucen, ttini d lkazirna. Din i yesṭal Ɛmiruc d Ɛebderreḥman Umira. Si Mḥend ṭṭbib imejraḥ, lɛessa d Bujemɛa. I tt-id-ibdan d Ḥmimi, nɣan-t di Berwagiya. Ikemmel-as-d Si Lmulud, netta i d lyuṭna. Ferqen-aɣ-d ɣef tudrin, qrib nuɣal d lqaɛa. Rran-aɣ-d s arafus, rsen-aɣ mceddala. Am yeɛfu Rebbi, xalti Ḥuriya, ziɣ ddeqs-im, ah? Tecfiḍ i wiyaḍ, neɣ? Cfiɣ-asen i wiyaḍ. Asirkli n tikkelt-a, asirkli, wigad-agi ɣef lgirra. Ɣas. Asirkli n tikkelt-a, asirkli n lɛebra. Mi d-ruḥen asif asif, nnefṣ akk d lxubata. Nɣan rebɛa iwaqquren. Suref-iyi kan a xalti, ad d-truḥeḍ taswiɛt ad tt-id-tɛiwneḍ, ula d kemm tecfiḍ-asen? Ruḥ. Qqimemt-d jmiɛ ihi. Ruḥ xedmemt-d jmiɛ ihi. Asirkli n tikkelt-a, asirkli n lɛebra. Mi d-ruḥen asif asif, nnefṣ akk d lxubata. Nɣan rebɛa iwaqquren, afḍis yedda di lɣelṭa. Yiwen d Ɛmer n Ḥmimi, wayeḍ d Ɛmer n Yeḥya. Axi d lhejna kan ṛṛuḥ, mi nnan rran alekka, iwaqquren dat nnif, lukan ad kfun merra. Ad kent-yeɛfu Rebbi, yerḥem yemma-m, ncallah. Yella wayeḍ a xalti Ḥuriya? Yella. Mmektimt-d yiwen lɛali. Anta tyuzaḍ n xalti Ḥuriya, tenna-k tesɛa azal n 40. Ha-tent-i. Ay acki-ten. Čiw, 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 čiw. Azzel a Suɛad. Akka tettwalim ihi, mazal ɣer xalti Ḥuriya, atan tizegzut, tiyuzaḍ, tudert n tmeṭṭut taqbaylit. Amek a xalti Ḥuriya? Acki-ten, ay tefkeḍ yiwet. Ay acki-ten. Tiyuzaḍ Leqbayel. Tettafeḍ iman-im yid-sent a xalti Ḥuriya? Ur ḍlimen ara. Ay tiyuzaḍ. Ini-as tiyuzaḍ ttarrant lxir, ttaken-iyi-d timellalin. I nutni d acu am-d-fkan? Ncallah ula d nutni am rren lxir a xalti Ḥuriya. Ncallah. Amack-itt tudert akka, yak. Ay ack-itt. D tiyuzaḍ n Leqbayel, yak? Nniɣ-am d tiyuzaḍ n Leqbayel. Ah, Leqbayel akk. Ihi, yennayer, yiwet seg tigi txedmeḍ. Ah, xedmeɣ ayaziḍ. Ayaziḍ, ur zellun ara lensa-yay. Yettma-d tesɛa. D ayuzaḍ. I wagi d ccaf-nsen neɣ d acu-t win? Wagi d ayaziḍ. Win i d ayaziḍ? Yella wayeḍ ma yella dihi. Iban atan yewɛer ayen isebded lqedd-is. Ah, ma yewɛer. I tyaziḍt, anida-tt tin d-yurwen? Yiwet attan zdaxel ihi. Teffer. Azekka neɣ sellazekka ad tebda tefrur. Yelha. Ay arezg-im, tamɛict am tagi, iṭij, tizegzut, tiyuzaḍ, akkagi, ulac la ssiyat, la kra, la kra, a xalti Ḥuriya. Ad ṭṭabɛeḍ tiyuzaḍ. Ad qedceɣ deg uxxam, bac ad qedceɣ, ma ffɣeɣ ad qḍuɣ, neɣ maca ad uɣaleɣ s axxam. Akka, tudert n tmeṭṭut taqbaylit, ay ack-itt. Wigi ttarran lxir akken d-nenna, lmal yettarra lxir, bnadem ayen tebɣuḍ txedmeḍ-as-t, lxir yettuɣal d ixemmir, meɛna yella Rebbi-ik akka, xalti Ḥuriya. Ṣṣeḥ, yella Rebbi yerna lḥayawan ur ihedder ara. Ur ihedder ara meskin. Ih. Acu-t wawal n taggara ara d-tiniḍ a xalti Ḥuriya, ma tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ sslam-im i walbeɛḍ, neɣ azul i walbeɛḍ akka tḥemmleḍ, la ɣir tiyuzaḍ-im? Azul akk fell-asen, kra yellan di rebɛa tɣemmar n ddunit. Wagi tukerḍit, nekk i yeqqaren akka. Ah, awal lɛali ad t-neḥfeḍ. Ih, d ṣṣeḥ a xalti Ḥuriya. D ṣṣeḥ, d tidet, am yeɛf. D ṣṣeḥ a xalti Ḥuriya. Yeḥfeḍ bnadem normal. D ṣṣeḥ, ula nekk iwiɣ-t-id ar wiyaḍ, ukreɣ-t-id. Kemmel. Sɛerqeɣ. Arraw-im, argaz-im. Argaz-im, arraw-im. Arraw-iw akk, ad ten-iḥrez Ṛebbi, Ncallah. Ad ten-icebbeḥ Ṛebbi. Ad ten-icebbeḥ Ṛebbi. Ad ikkes akk Ṛebbi lehlak-agi, ad ikkes Ṛebbi akk nnḥas yellan deg wulawen. Ncallah. D aya. Ih, tiyuzaḍ-im daɣen ad tent-iḥrez Ṛebbi, yay. I Suɛad, d acu ara d-tiniḍ? Ad d-iniɣ ihi akka, tanemmirt fell-awen mi d-tessɛeddim tiyuzaḍ-agi. Iwumi ad tesɛeddiḍ kemm azul neɣ sslam? Azul i weltma Samira, neɣ attan di lbaṭima, netta d wergaz-is Karim, yakk d temɣart-is akked gma Karim yellan di lḥalat tura lawan-agi, yakk d netta deg uxxam i yella, yakk d Ǧahid attan terzef s axxam-nsen, yakk yessi-s ad tent-iḥrez Ṛebbi, Ferḥ, Tziri. Ad sen-nessaweḍ azul d ameqqran. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-akent. Tanemmirt. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ almi d tura di rebɛa n tɣemmar n ddunit, nessaram tesɛeddam yid-neɣ tadwilt igerrzen. Ur ɣ-ttɣullut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen, ar tufat ma yebɣa uḥnin. Bye bye.